Panibagong araw, panibagong kalokohan. Ang laro natin ngayon ay Dice Challenge. Kung saan mapatapat ito, halimbawa makatatlo na sila. Pag nakatatlo na silang tapos puro sila napipili, kakain lang sila ng pansit canton tsaka juice dito. Let's start now! Kita ka ako, kita kaya? Kasama pa akong baby. May anak na. Let's start. Okay na, naka-ready sa likod. Dre, kasali ka? Hindi. 1, 2, 3, go! Right! Oh, ang bilis ni Jodongski. Sana all. Next. Hindi ako. Wow! Alam, baka mata, ano? Sana all. Lala. Yan, baka mo. Gising na. Gising na si Tete. Next, dali. 1, 2, 3, go! Ay, pupunta sa akin. Alay. Isa na lang. Bawal yan. Peach! Ay, peach ka. 1, 2, 3, go! Blue. Ay. Yellow! Ah! Ano, wala, hindi kita. Blue! Pagkakain mo, punta ka na sa likod. Yung isa naman, nasunod. Ikaw naman papalit doon. Diyan ka na kapila yan. Diyan ka na. 1, 2, 3. Amin. Bilis eh. 1, 2, 3, go. Start na. Empathy. Yellow! Oh, Baka, kain na. pink! 1, 2, 3, go! Go. Yellow! 1, 2, 3, go! Uy, dito ka. Blue! Wala. Oh, Susana, doon ka. Sa blue. Wait lang, wala pala din dito. Wala pala hindi ulit. 1, 2, 3, go. Oh, violet! Bilis eh! Pahara-hara ka na. Violet! Yama. Ay, next! Balik doon. Pwede balitan. Next. White! Ano pa? Pink! White! Ano, 3, go. Malis kayo sa camera. Yellow! Ayun, bahala dyan ha. White! Wala. Yan! Violet! 1, 2, 3, go. White! Ba? 1, 2, 3, go. Blue! 1, 2, 3, go. Yellow! Alam, makakalap na. 1, 2, 3, go. Ay, hindi pala akin. Pink! Kita ka kayo dyan. Wait lang, halayin natin ng konti. Kita ka? Kita na? Kita na lahat? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Pink! Wala doon naka-stay? Wala nilipat doon? Wala. Okay, gang. Aylin, doon ka uli. Yan! 1, 2, 3, go! Blue! Yes. Yes! 1, 2, 3, go! Wala. Ay, isa pa. Pasira na. Pasira na. Ala, pawasak na yung pink. Ala, pawasak na yung ating lagayan. 1, 2, 3, go. Ayaw, akin ka nga. Akin nga. 1, 2, 3, go. Nakadalawang kain na yan. Ala! 1, 2, 3, go. Ala, bukas na yung kamay. Yellow. Kain. Yun. 1, 2, 3, go. Ala! Bumibigay na yung kamay. Violet yan. Nakano ka na? 1, 2, 3, go. Ala! Pink. Pink! Kakain na ulit ako. Kain na ulit, dali. Sana all. 1, 2, 3, go. Ala! Nawasak na. Yung Blue. Kain na sana. Wait lang, hintayin mo si ate. Doon ka sa gilid. Kain. 1, 2, 3, go. Violet. Sino pa hindi nakakain? 1, 2, 3, go. Yeah. Yes. Sabi dyan, ang ulo mo. Laki-laki. 1, 2, 3, go. Pink. 1, 2, 3, go. Nakaya ka ng pink. Ala. Ako dyan eh. 1, 2, 3, go. Yo, Violet! Hindi na makalisin ng doon. 1, 2, pagsikan natin. White. Kain na. Next. Balik na ulit kayo. Pili na kulay. Kunti lang kinain. Violet! Yay!
dyan eh. Wala talaga lumabas ang blue at saka yellow. Kailangan natin palabasin ang blue at yellow. Ito kulay lang. Next! Wala. Ang takay na Aileen ah. 1, 2, 3. Palabasin daw ang blue. Tayo at Kailin eh. Yellow. Next. Ala! Ang agulat din. 1, 2, 3, go. Ah. Peach. Yeah. Kain din. 1, 2, 3, go. Ay, nakapix na. Mamaya. Blue. Mamaya, sininipa eh. Abante blue. Abante. 1, 2, 3, go. Pink. Hoy! Hoy! Pink. Ako! Ako, violet. 1, 2, 3, go. White. White. Ba? Parang nag-enjoy kayo dito ah. Ibe, do, bumila ka doon. 1, 2, 3, go. Do, bumila kayo sa likod. Peach. Alala. Peach. 1, 2, 3, go. Laki-laki kasi. Wala. Wait ah. Kakain na naman siya eh. Yan. Violet. Wah. Ayaw. Here go. Ano to? White. 1, 2, 3, go. Yellow. Ala, bawasak na yung aming dice. Yellow. 1, 2, 3, go. Ay! Ala! 1, 2, 3, go. Patay gutom. Wala, ano to? 1, 2, 3, go. Ala, ala. Ala, blue naman. Sino blue? Ha? 1, 2, 3, go. Mababa na nga lang. Bawasak na eh. Violet. Next, next. 1, 2, 3, go. Yellow. Yellow. 1, 2, 3, go. Ala. Blue. White. Ala, bawasak na talaga. Ano yan, Pete? Wait. Blue. Blue. Kain. Nakain na kayo lahat? 1, 2, 3, go. Zipper. Pink. Pink. Hoy! Pete. Sana pa. Ay, pink. Peach pala. Next. Blue. Ala. 1, 2, 3, go. Anday sa natin. Peach. Oh. Kain, Susana. Kain na naman ako. 1, 2, 3, go. Peach. Pink. Peach. 1, 2, 3. May pandikit. May pandikit ka? Let's start. 1, 2, 3, go. Peach. Peach. White. Alex, bilisan na natin. Yellow. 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 Oh, kain. Kain. Yeah. White. White. Yeah. White. Sana. Violet. Ay, violet. Oh, violet. Ah, ito, violet. Ay, sorry, sorry. Okay, okay, next. Violet. Hindi pa naging peach. Blue. Susana, gutom na. Pink. Tara. Abot. Blue. Yellow. Ah, pink. Violet. Sana all. Alam, sabi sa lang. Pink. Kain lang. Kain. Umalis na kayo dyan sa camera. Puro likod nyo man din nakita. Ano to go? Ala, ang laki Pink. ng ano, pangsan daw. Ano to? Ano? Kakapinas din sila na eh. Pink. Ala. Oy, tirahan nyo naman yung iba. Maubos na. Ano to go? Pink. Peach. Susana. Ano pa ano? Ano yan? Violet. Ano yung violet? 1, 2, 3, go. Violet. Ala. Blue. Kain. Ako ubusin na nyo. Peach. Yellow. Ilan pa kaya kain? Blue. Blue. Busog. Ay, ano to? Ay! Ay! Blue. Blue. Wala. Meron pa nga? White. Wala na yata. Wala na. Wala na. Kainin na. Ay! Ay! Wala na. Paano lang siya? Lagot kayo dyan sa baso. Mabasag.